Kalau dia sakit, tidak di sini. Nah, jadi benar kan, Ibu? Sehat selalu kan? Sehat, sehat, apalagi? Nah, selamat sore, ibu-ibu, bapak-bapak. Oh, iya, iya. Udah kan, kita tahu, ini juga sore. Dak usah tahu, dah sore. Jadi, ini dah sore. Benar, benar, benar. Jadi, selamat malam, ibu-ibu, bapak-bapak. Ini kaya di sini. Kalau dapat manusia macam ini, coba sini kau beda memang. Iya, iya. Kalau gua kacau, banyaknya yang playboy. Nah, ya. Aku tadi ya, dari jauh. Ustaz marah sama aku ya. Apa? Aja. Aku nanya sama Pak Ustaz, "Pak Ustaz, aku tadi tegak, nih. Ada anjing ngilang kaki." Najis tak dia? Najis, tidak, Pak Ustaz. Marah Pak Ustaz sama aku. Tapi tak apa. Hah? Apa tidak? Nah, tidak, ya. Ya, apa? Gak tahu, Pak Ustaz. Kata-kata, kalau dibilang anjing pasti najis. Tidak, Pak Ustaz. Masih duduk. Marah Pak Ustaz tadi. Terus? Iya, aku jelas, Pak Ustaz, aku ni tegak, ada anjing ngilang kaki. Iya. Betul lah, yang dia itu bilang, najis lah. Najis, aku, hah? Maksud kamu anjing siapa? Anjing, anjing. Tidak, kita ini kan lagi ada di acara Munggah Budaya. Nah, kita ucapkan dulu terima kasih kepada pemerintah Kota Palembang yang telah menyediakan tempat ini buat para seniman. Tepuk tangan dulu. Iya, Kota Palembang. Cuma, Cek, kalau baca, jangan kan cuma, bagus sih. Oh, iya. Kaget, Cek Wan, no, eh. Ya. Bagus sih kalau. Pakai duit siapa? Hah? Pakai duit siapa? Tidak, ngomong, kayak aku bagus juga. Kamu tuh gini, dokter itu bagus sih, aku, ah. Siapa yang berani? Aku sini. Ini. Ibu-ibu, oi. Semalam, Manggai buat lagu ciptaan buat Cek Wan. Nah. Bahwa Manggai itu, itu. Manggai itu jahat benar. Yang pakai luar itu. Yo. Oh. Iyo, lagu luar itu, sama gua pakai. Lepas aku lah, Cek Wan. Iya, Manggai ini. Nah, coba lagu dia ini, coba. Sini tuh, otak kau ini. Iya, lagu itu mana? Lagunya tuh, "Tidak bisa kau sangko, aku bertenung dengan wong tuo bangko." Nah. Balik di talang kelapa. Botak pala. Eh, ngapa aku mau? Bukan aku, bukan aku. Iyo, kan itu. Tidak bisa kau sangko, aku bertemu dengan wong tuo bangko. Balik di, oh, iya, mantap. Balik di talang kelapa. Botak ku wong yo, kaki aku wong yo. Hah? Bukan tu, tapi Cek One. Bukan Cek One, Cek One. Biarlah dia ngato botak. Otak bukan sembarang otak, otak isi gula. Jadi, nih, kalau galak banget otak, banyak aja sih gila-gila. Gila. Iya, bener. Kita saya ini tempat aja ya, tempat. Nah, ya. Ini kan gedung ini acaranya Munggah Budaya. Nah. Inilah yang buat kita kenal dengan budaya, Cek. Oh, iya. Kamu pasti tahu dengan budaya, kan? Eh, Palembang ni hebat. Hebat. Satu bahan pacak berapa lama? Apa? Nah, satu bahan pacak berapa lama? Cinta bahan, mana tahu, Cek, jelasin. Nah, ini kan aku wong Palembang dak tahu. Satu bahan pacak berapa lama? Apa? Pempek. Oh, iya, iya. Iya, iya, iya. Satu bahan, pacak berapa lama? Ada pempek dos. Pempek tahu. Iya. Pempek panggang. Iya. Pempek lenggang, pempek lenjer. Tidak, aku nanya, Cek. Apa? Kalau pempek telur isinya apa? Isi telur. Kalau pempek tahu? Isi tahu. Kalau pempek kapas? Pempek besar. Isi kapas, kan? Iya. Kenapa kalau pempek otak-otak ada otaknya? Tahu, tahu, tahu. Katanya dia, "Eh, kau ada gawe di mana?" "Oh, saya mah di proyek," katanya. Diajak saya ke Palembang. Eh, nyampe di Palembang, ya. Eh, saya digawe di bawah Ampera. Nah, katanya ngomongnya di proyek. Itu proyek lagi. Itu proyek memang. Kamu tahu nggak, kamu tahu nggak? Kalau kamu ke proyek, ada salah satu tukang koleksi dompet. Oh. Siapa? Siapa? Awas, kalau aku lagi tepuk kaunya. Dia tu pensiun. Hah? Kalau aku, kalau ada kotak, kayaknya. Ada ini. Waktu besar. Waktu besar. Cek, one check, one check, one. Kau jangan main-main, eh, sama aku jangan main-main. Di Palembang ini, masuk. Bukan keringat masuk ke sini. Tidak, ini kan kemarin saya keluar, tapi saya tahu, Bang. Bokeh kamu di luar. Nyampe saya, Bang, kaki nang dia. Udah juga cantik. Eh, saya teh pertama kali lah sama Palembang, ya. Nah. Oh, Palembang kota yang maju. Nah. Palembang, ada kereta di atas. Terus katanya ada kapal selam, kan? Ada kapal selam. Pokoknya mah, ya, budayanya juga hebat, terus unik. Nih, kenapa unik? Di kampung saya, itu kalau akuarium, dalam itu ada ikan hias. Eh, yang ke Palembang, empek-empek, gila, oh, enak, enak, enak. Itu lah, bukan. Palembang, Oh, jadi kau ni seneng pempek sepeda ini? Iya. Oh, ini bukan akuarium, pempek sepeda itu maksudnya kau. Akuarium.